Маршалла ду массаьрга а, Хьоме доттагӀий, вай юха а Галайн-ЧӀожан кӀоштахь ду. Цкъа а ца хиллачу тайпана тхо дукха хиларех цец ма довла. Де дийне мел долу тхан талламан тоба стам ялар, ворхӀе дайх йисина кӀоташка боьду некъ карлабаккха лаар ду. Верасал дикара меттигаш йовза а, йийца а кхин верг каравойла дацара, и аьлла а тхуна некъ гойтург гӀандалой бу. Вай хӀинца БератӀе олучу меттехь ду. ГӀандалбасна гена йоцуш ю хӀара. Вай къам цӀера арадаккхале дикка хьалха туьха доккхуш меттиг хилла ю хӀара. Мухьаммадан воьалгӀа да Инаркъ цу балхах рицкъа а оьцуш, хене вийлина ву. Вай долуш долу меттиг ду, ну, хӀара БератӀе олу кхунах. Берам боккхуш хилла дела, ас цунах дела БератӀе аьлла ду. ГӀандалбаса эцу километр 3-4 дехьа Ӏуьллуш ду. Ну, гӀандалой Ӏийна хьабевлла меттигаш ю кхуш. ГӀандалой истори йийцча, гӀандалой ду, дӀо Коьрлам олуш меттиг ю. Кер олуш хилла цунах, ну, вай литературан маттахь Куьйра олу цунах, Коьрлам олу иштта аьлла, дӀааьлла ду, цигара Коьрлам. Сан лично 13-гӀа да ву и Куьйра. Цигара дуьйна охьа цхьаболчеран дуьйна 20 а хуьлу, и 25 хуьлу, доьзалш баккхий а болуш, цу Коьрлам лахара дукъ долчуьра иштта хьабовлаш, хьабогӀаш, охьахуьйсуш, иштта кхузахь, эцу даьттах олучу меттехь, ГӀандалбаса иштта дуьйна, Бумта, Ачхой-Мартан иштта, Котар-Юрт, Серноводск охьахуьйсуш бу-кх вай нах дуьйна, гӀандалой. Нохчий дуьйна, тукхам юккъе дохуш, доьалгӀа долу тайпа а ду-кх. Тхо лично гӀандалой а дуьйна. Дала мукъалахь дуьйна. Арстхой ду тхо тайпана, гӀандалой гарахь ду. Хилла хӀара где-то примерно иштта цхьа 200 лет. И Инаркъ сан воьалгӀа да ву иза, шен жа дажош лелачу хенахь, яра берам кара а бина, иштта обосноваться дина хӀара БератӀе олуш йолу меттиг, яра туьха доккхуш меттиг а хилла. ХӀара меттиг лаьттана до 29-го года, царское время, совет Ӏедал тӀедаллалц. Кхуза Ӏийна нах шайн таро а йолуш, доккхуш и туьха а хилла, и оцу Инаркъе доттагӀа хиллачух тера ву иза дуьйна, хьаша а хилла и Чермоев Тап бохуш. Цо и Нобель а валийна, англичанец хилла-кх и, 11 хилла я 12 хилла, буровой нефть качать еш йолу, цу хенахь на паровое отопление йина хилла и вышканаш. ХӀара тӀом баьлча цхьа металл локкхуш олу, цара дӀаяхьна и чу а тоьхна, и вышка а лаьтташ яра кхуза, хӀара тӀом баллалц, второй тӀом баллалц. Иштта шайн бехаш хилла, потом совет Ӏедал тӀедеъча цара раскулачена, коллективизация аьлла, хӀаллакбина. Фактически, если так понять, вай Хайбах олу-кх, 44-го годехь вай дай арабохуш цара багийна, оцу 29-го годехь шайн дуьйна гӀазоташ а дихкина, летта-кх уьш, кхузахь дуьйна, где-то 13-14 саг вийна кхуза, цӀенош а дагийна, даьхний а дӀадигина, ши шо кхаьчча, ялх шо кхаьчча, бархӀ шо кхаьчча, и бераш доцург, и зударий боцург, остальное кхуза вийна. Оцу уша мазалкхас эккхийтина вера бӀов, дохийна цӀенош, дагийна цӀенош, дӀадигина даьхний, шадерг дуьйна. Цо, и дунда а цо вагийна, шен доьзал, цо вийна вац, но саллачу лечца велла, и то цунах Ӏаба ца Ӏебаш, цо шен доьзал, ши цуьнан нах гонахьа а гӀиттийна. И бераш дӀадисча а тӀе а дерзош, цӀе а тоьхна. Цу уша мазалкхас вагийна-кх и дунда. Цо вийна 15-16 сагахь дуьйна. Цхьана цхьаъ царах дийна ца висина, цул тӀаьхьа дохийча дуьйна, тхан дай дуьйна. Оцу Ачхой-Мартане хьалабахча цига дуьйна, ненахой, церан ненахой цхьацца болу балийна зударий хилла цига дуьйна, шайн тайпана нах болчохь цигахь чу бахана. Цига дӀатарбелла, цига обосноваться дина. Кхин уьш Гандалой фамилия лела а ца яйтина, преследовать деш. Дукха зама дӀаяларе терра, БератӀера гӀалин комплексан дозанаш каро хало ду. ТӀеман хенахь кху культуран хӀолламан талор дарал совнах, йолу шериг дӀасакхиссина, лартӀахь тӀулг тӀехь тӀулг ца битина. Евллачу коьллаша а, яраша а ма-дарра сурт ца карадойту. Лакхтера сохранить ца дина, иза дӀаяьлла и раствор. Кхуза лаьтта бухахь йисина, ша йисина. Юха органик йисина хьакхина, но тӀехь цӀанъян хӀума дича, цуьнан радиоуглеродный анализ яьккхина, возраст хьажалур ю оцу растворах органик хилла. Бийца мотт хууш хилча, хӀо тӀулгаш шайн дайнарг дуьйцуш хорш лаьттар яра вайгахь. Хийла харцо, ямартло, цабезам кху латто хуьйдина. И Ӏазап ла хӀун бехк хилла те кхузарчу нехан аьлла хаттар кхоллалур-кх. Шайн мохк а, шайн кӀотар а, шайн латта дезар яра. ХӀара меттиг дуьйхьа, бертахь а йолуш дуьйхьа, шайн бусалба дин а долуш, шайн нахаца баха а бехаш, тӀебаьхкинчарна дан гӀо-накъосталла а долуш, шайн шайн дай баьхначу метте сатесна цара ваийтуш ца хилла кхуза, Ӏойтуш ца хилла. Цунна сатесна тхан дай дӀабахара кхузара, бахка йиш йоцуш, Ӏен йиш йоцуш, белха а белхаш яра, истори йийца а юьйцуш. И сурт шадерг царна гина ду, шайн дай багабар, байар, 2 шо кхаьчча, 3 шо кхаьчча а хилла. ТӀаккха нане олура оха цунах, цу Дунди зуда, цо хийла йоьлхуш дуьйцура, кхуза бахка а ца бохкуьйтура цара, иштта кху метте сатесна дуьйхьа, белла дӀабевллера-кх и нах. ХӀинца тхан баккхий нах бисина бац, ну, если 60-го, 58-го, вот иштта бен бац. Церан тӀаьхьенаш ю-кх тхо, уьш белла дӀабевлла. ТӀейогӀучу хенахь кхузахь хӀун дан Ӏалашо ю? Делахь дуьйхьа, вай дуьйхьа, Ӏедало дуьйхьа, дайча тхайна цӀийнан нахана тӀебахка тхайна кхерч, оцу кешнашкан дехьа тхайн сетка а хӀуманна тоьхнера цига, Даудов Мухьаммада разрешение елча, аса схьа а веана сетка туьйра, Дела реза хуьлда цунна. ХӀинца цара тхоьга хӀара паргӀат кхуза схьаван йиш йолчу хенахь тхайна цӀа дахьа, масалан, туристаш тӀехбовлуш хилахь, нохчий вай нах тӀехдовлуш хилахь, чу ваха а, шайна чайнасак мала а, хьоша да тӀелаца а тхайна, тхайн нахана, тхайн дай бохкучу метте цхьа цӀа дина а, хӀума дина а, хӀума а дина хаза дуьйхьа, хӀокху меттигица догӀуш цхьа хаза меттиг а йина, тхайна чу даха а, арадала а меттиг йийр яра кху. Тхайн тӀаьхьешна а хаийта, тхо мичара хьадевлла а дуьйхьа, вай нах ма дайца. ХӀора тайпана, хӀора нохчичунна шен дай баьхна меттиг еза а еза, ца езаш хир вац. Нохчийн Республикан академин археологин талламийн кхерчан белхалоша шайн дустарш чоте а оьцуш, болх дӀаболийра. Ахкарш доло хӀинца а гена ду, цкъа хьалха коьллех, ярех дӀацӀанъян еза хӀара меттиг. Юха а битаме ялийначул тӀаьхьа вайна къаьстар ду, муьлхачу бӀешарера схьа ду кхузахь адам дахаран терахь. ХӀара хӀинца хӀара кхузахь ерг, хӀара вайна хьагуш ерг белгал, хӀара гӀала ю. Цу лакхахь бӀов хилла, юха дӀо лакхахь бӀов хилла. Чохь тера ду, бухаш ду цигахь, оцу дехьа ду, масийтта гӀишло хилла бухнаш ду, оцу гонах керта а хилла чохь тера ю, хӀара гу тӀехь ю, хӀара дехьа дукъ долуш, дӀадоьдуш, дукъ долуш. Эцу лаха дерг малхкаш долчохь тера ду, бӀов кепара долу. Валла гӀала олу цунах, гӀала санна, бӀов санниг. Иштта йоккха комплекс ю хӀара замковый. Кхунах хӀинца йиснарш хӀара бахаш ду хӀара, хьан цӀанйина хӀума а дина, консервацийна хӀума а дина иштта. ХӀума болхуш ду кхуза дан дезаш. Цкъачунна иштта мича мара, мича хенахь ваьлла хала ду и кхуза цхьа талламаш ца бича. Ну, и юкъара шераш дац ахьара цунна. Масийтта бӀе шо долуш ю хӀара комплекс, ю хӀара белгал. Ховр дац и, талламаш ца бича ховр дац и. Цара йоьхна а ма ю, кхечуьнца сравнить де хӀума дан. ХӀара Ӏаш болу меттиг ю, ша лакхахь гӀишлош ю хӀара, ша комплекс ю хӀара. ТӀом бан хӀуманна, аьттонна, и керта хӀума а йолуш, пен болуш, чу ерзина бӀов уьш цхьа. Компактный гӀап хилла кхин шен. Ламан некъа ша арахь ду, Илерина ца Ӏаш Нохчийн пачхьалкхан университетан профессор, Ӏилманча Мазаева Тамара вай лаьмнех дог лазаре терра, тхоьца хӀара ирхенаш ловш хьалеара. БӀа къажош яра и, хьалаялур юй, яций бохург даг чу лелхаш. Амма шен дагахь балам ца бисийта, кхузарчу бахархошка дехар дан хьалеана и. Кхузахь расисташ яйча, кхетахь, не копать. И дечкаш дӀадохуш. Карина тӀулг ша болччохь бечаш. Ас цундела бах, хаьа суна, ну, вайн хӀинца и археологаш кхуза бахкийта, цаьрга бо, сейчас повсеместно по всему Галанчожу надо делать расчистки. И кхузахь Ӏаш болу нах бац, цаьрга бен и далур дац. Ас хӀунда бахьа, карина хӀума юй, эчиг карехь, тӀулг карабахь, хӀуъу карехь, и ша йолчохь йита езаш, кхетий? Но надо убрать валежник, надо убрать листья, надо убрать вот это всё, чтобы было цхьа гуш хилийта, дуй? Охьадоьжна диц дӀадоккхуш, уллор дӀадоккхуш. ТӀевеанчун тхо санна ва хьуьлла мичахь ю ца волуш, хьажал хьуьллехь йогӀун. И видно всё, что было. И расчистка шайн дезаш, обязательно. Тахана кхузахь йолу некъан паргӀатонаш хьалха ца хилла. Лахо охьадовлуш Мухьаммада цу заманахь хилла салазан некъ гайтира тхуна. ХӀинца санна а доцуш, голлалц лайш туьйсуш буьрса меттиг хилла ю Бера тӀе. Цхьаболчарна гӀаш лела а дегаза долчохь, говр-ворданца шайн гӀуллакхаш луьстуш. ХӀара шен йоккха гӀап йолуш, хьан хетарехь хӀара аьхкаш дика гур ю хӀара, хьан бохуш берг шен салаза некъ болуш, и цхьа некъ бен кхуза подход ца хиллачух тера ю, важа шайга пропасть ю кхузахь. Серчи ду, шисто гӀур болуш ю, кхин талгахь ков хилла, хӀинца пен бу гӀаппе хилла. Керта хӀинца бохуш дисана цигахь. Юха ши-кхо гӀишлочун пенаш ду цигахь, дисана бахаш пенаш хилча. Сооружениеш йолуш меттиг хилла кхара. Кегийчарна коьрта ду дайша схьабевлла меттиг йовзар, цу меттигца уьйр-марзо лацар а. Тахана тхоьца кхуза хьалавеана Гандалой Ӏабдул-Малик ву. Шен 6-7 да а ваьхна хӀусам безам хеташ гонахьа хьийза жима стаг. Кху уллехула талламаш беш, археологийн бӀаьргаш леца кхийра кхабанах йисина аьхкаш. Билггал ала терахь хоуьйла дац, амма хетарг хьалхалера бӀешераш. Вот это видишь? А это ещё дукха гера хьуна кхузахь? Ну, это сероглиняная, это. Сероглина, сармато-аланский период. Как раз 7 век. Как раз сайра гӀапнаш ю хӀорш. Цу дуьйна Ӏийна кхузахь, да, уж просто Тамерлану мела дальше угнал, а потом вернулись каждый на своё место. Это уже более поздняя лепная керамика. Шайн бакъо йолчу ме вуйх ма ца вогӀу, стаг ваха хӀума да. Это уже позднее. Вот это вот, смотри. Это вот, смотри, покажи ещё. 8-й, 9-й век. 8-й, 9-й век, да. Вот это вот 8-й. То есть ещё преемственность уже потихоньку культуру. По этой керамике мы помоем. Это после Тамерлана. О, ма боху вай, ахка ма аьхкина, 1 метр сов и бух гучубер бу хьуна цуьнан. ХӀокхузара дӀахьаьжча а дуьйгӀу, шадерг латта. Помнишь, у верхней стенки, это стенка второй башни, а уже угол немножко выше. Она не 5,5, а 4 как-то. Нам надо лучше ещё развернуться. Хийсте охьа мел довлу маьлхкешнийн сурт схьаделло. Лакхара охьа ихийначу Ӏовша а заманан ширалло а кхуьнан хила еза кеп къайлаяьккхина. ГӀандоша схьадийцарехь, ши гӀатта лекха а болуш, мохь кхетийла а, тӀеволийла а долуш, исбаьхьа боьттина эсаллин хӀоллам хилла иза, хӀара ши тӀом балаца. ХӀинца вай лаьтташ долу меттиг хӀокху вайн хьагуш ерг, башнеобразный склеп йора, в научном мире ши название йолуш. ХӀинца хӀокху вай, хӀара Сунженский район йора, хӀинца кхузахь цхьа архитектурная особенность ю, кхузахь вайн хьагуш йо, иштта башнеобразный склепаш хуьлу. А вай маьлха йист ТӀецӀагӀор дӀадахча, цигахь цхьа жимма кхечу кепара ю склепаш, ши арочный свод йолуш. ХӀинца хӀокху вахархо хьадийча, хӀара склеп бен, высота, эчу до, эцу гаде кхаччалц, двухэтажный хуьлу кхин примерно. Шен конструктивный хӀинца цуьнан размераш 3 на 3 ю цуьнан, цуьнан точный датировка ел, когда маца йина ю, количество хӀинца погребённых эр ду кху, мел стаг дӀавоьллина кхузахь, раскопкаш ян йиш ю, тӀаккха и раскопкаш йинчул тӀаьхьа вайга радиоуглеродный анализ яккхалур ю, тӀаккха Дала мукъалахь, тӀаккха цхьа возможность хӀума яьлча, цхьацца лабораторияш царна вай цхьацца договорённость ю, тӀаккха меморандум о сотрудничестве олу кхин вай Академия наук йина. ТӀаккха Дала мукъалахь и образцаш на ДНК йохьуьйтуш, тӀаккха эцунна тӀаккха чӀогӀа цхьа дика болх балур бу вайга. ТӀаккха кхузахь гонахь хӀара хьагулйина хӀара керамика ю. ХӀинца по керамике вай хьаьжча, хӀинца археологаш сравнительный анализ олу цунах. ХӀинца хӀара сероглиняная керамика ю, хӀара ориентировочно, хӀинца на первый взгляд датировать до 7 века ю. Вот. И дальше, если смотреть, хӀинца кхидӀа дӀахьаьжча, хӀара тайпа керамикаш примерно иштта 9-й, 10-й век эцу хенахь лоруш яра. ХӀара гончарный круг тӀехь йина ю, тӀаккха шен орнамент йолуш, линейный. Иштта кхузахь хӀинца исследованеш ян езаш ю-кх, хӀара мел лара еш, тӀаккха цӀана еш, исследованеш ца еш хӀинца хӀокху. Цхьа восстановительный белхаш хӀумаш дан нежелательно дукха дуьххьара археологаш, учёныш и хьажа ца хьаьжна, потому что хӀинца местный жительш хӀокху хьабохуш хенахь, хӀинца цхьацца йолу меттигашкахь и культурный слой боху, и чӀогӀа важно ю. ХӀинца хӀара с какого периода действовать дина, тӀаккха хӀокху Ӏаш болу нах, цара быт, ремесло, цара лелош пхьегӀаш, тӀаккха дуккха а вайн ответаш лур ду-кх эцу на разные вопросы, которые очень важны хӀинца вай истории вай Ӏамош. Султан, что ты хочешь показать? Мы уже видели чёрно-лощёную, да? ЛакхтӀера чу дисна, некъ баьккхинчухула дӀадирзий тхо. ЖагӀа дӀахьийкхинчохь гучуйийр юьйлий пхьегӀан аьхкаш, кхийра бертигаш, баххаш, тӀемаш, тӀехь забарш йолуш, йоцуш. Билггал кху меттига хета терахь юкъара бӀешераш дара, амма хӀара санна долчу шеконехь вуьту. Бера тӀехь цивилизаци кхоллаелла кӀеззиг хан яц. ХӀо меттигна аьрру агӀорхьа хин йистехь вай къам цӀера арадаккхале дуьйна хиллачу кешнашна тӀе дӀадахара тхо. Тхан да кхузахь вина а ву, цуьнан кхо шо кхаччалц бен кхузахь Ӏийна а вац, до 29-го года, цунах хӀума дага ца догӀу. Ну, тхан дехой, тхан дешичой, кхузахь 11 шо долуш, 7 шо долуш, 12 шо долуш, цу хенахь кхиийна болуш кегий нах хилла. Царна дагадогӀу, цара дийцарехь, церан живой память, церан бӀаьргашна гинарг а, церан хабаршца тхан истори йовзу тхо. Уьш шаьш дийна а болуш, шаьш дӀабовла йина запись ю. Цара дерг доцург хьаолуш, шаьш хьадолу меттиг а, хьало коьрла лам тӀера дуьйна схьа. Иштта цхьацца даккхий кегий, цхьацца дийцарш ладоьгӀна оха. ХӀара берам тӀера дӀа ГӀандалбасе тӀе кхаччалц полностью шен истори йолуш. Окху Нохчийчохь, ГӀалгӀайчохь йовза а йовзуш дуккхачу нахана а меттиг ю хӀара, хаза меттиг ю, дика меттиг ю. Дела реза хуьлда хӀара некъ боккхучарна а, хӀара меттиг таийначарна а. 97-й годехь кхузахь лелла тхо, мелла а катухуш, цӀаннош, меттиг охийча, цул тӀаьхьа юха а яра тӀом, хӀума а яьлла, иштта дисина дара. Ну, хӀинца паргӀато а яьлла. АллахӀ реза хуьлда, хӀокху хьалха а ваьлла, хӀара меттиг лелочунна Дала диканна бекхам бойла цунна, суна хазахета, дика а ду. Кевнехьара дуьйна чарташ йиралло а, царна тӀера йозанаша а билгалдо, муьлхачу шарахь дӀабоьхкина бу белларш. Ӏаьрбойн терахьца 1943-гӀа а, 4-гӀа а шераш ду. ЦӀера арадолу хан ю иза. Лазаме меттиг ю хӀара. Хийра мела дӀабала тӀеван да воцуш цхьа алех цхьалха лаьттина тӀулге экъанаш. Харцонан а, тийналле а тешаш. Йоза ма ду, дуй? Ду, терахь ду, 74. Уьш цӀе хӀума яц, я? 1330 ду хиджраца. ТӀаккха 111 шо ду кхунна. 111 шо. 113 даже, вай бӀешара юкъе. 113 шо хуьлу цунна. И хӀорш хӀинца, Мухьаммад гойтурах 1200 аьлла, терахь долуш, 200 шо хьалха, лакха хьалха дара уьш. ТӀаккха терахь доцуш ниш кхин ши дохку хуьлу. Нах 200 шо хьалха. Дуьйна терахь яздинарш ду кхузахь хӀорш, мохь-охьадерш. ТӀехь-тӀехь хуьлу кхо къара деш, а? ТӀехь-тӀехь ду хӀара дӀабоху. Шира деш юьртехьа уллехь. Юьрт уллехь ду шира деш. Кхуза кешнаш даьккхина хьаьжча, юьрт лоцун. Хьо масех шарахь ламанца хьаллелаш, белш йолуш, чарташ хаалора тхуна. Талор дечара жӀар ю олий, хийла дохийна карадора уьш. Пешахь, моцӀарахь, аьккхахь, ламанца дукха хаало и санна дерш. Мазаева Тамарас дуьйцу, Нохчийчохь цкъа а керстан дин ца лелийна, уьш жӀараш яц боху цо, адаман васт билгалден тӀулгийн кеп ю. Когда Мамакаев, видимо, это КГБшники, ты знаешь это даже, Султан, когда они начали интерпретировать, и вай жӀарах тера долуш долу и штац, что это кресты, понимаешь? На самом деле это не кресты. Как он правильно сказал, адамех тера йолуш, антропоморфные стелы. Причём очень возможно, что это, вот, например, суна дагадогӀу, сан ненан да вац, цуьнан кертахь масийтта тӀехуьнан тӀулг ба беана, кечбина, биллина бу. Ша дӀавелча шений, шен хӀусамнанний, иштта аьлла, да. И очень возможно, что они использовали, и атта ма дацара, и хуьнан тӀулг баха вахана хьава. Возможно, вот эти вот они использовали. А крест — это символ солнца, это солярный знак. А мы были солнцепоклонники. Оцу малхор бохуш, дуй бууш, хьенан къам ма ду. Вот дашо малхор, оцу цӀерор бохуш, дуй беана нах ма ду вай. Это надо признать. Но не принять, что у нас было распространено христианство, как они об этом пишут. Кхетал, Раиса? Махкахой, Галанчожа кӀоштара кхин цхьа меттиг шуна дӀайовзийта кадели вай. 75 шарахь къевлина лаьттина мохк жим-жима беллуш бу. Хийрачу нахана хьулйина къайленаш шен къоман яста а юлуш. Вай тешна ду тӀейогӀучу ханна дехьа урамера вевза лулахо санна, Нашхара а, Ялхарара а, Дишмахкара а, Аьккхара а, ТӀерийчуьра а, Пешара а, Мержара а, Хилдехьара а, Майстара а, Маьлхистера а, иштта кхидӀа а меттигаш вайна евзаш хир ю аьлла. Амма оцу дене кхача къахьега деза, долуш дерг Ӏалаш а деш. Дала шен дай схьабевллачу метте ваха а, кхача а, ваха а са мел туьйсуш верг шен Ӏалашоне кхачавойла.